Hello dolo, khaina hai phaikha hamani channel o. Hingke tini ni content hingke norok nugwi mankha na tam swijak. Hingke tei puila no belai belai khe hambai ano support khainai rok no. Tei ang bo nugwi mano nokni comment reply je mansak ri tongo. Hingke baksa baksa omo comment o riwi phano mane o video no mane comment reply riwi phano o video mane comment wngya omo, omo baksa baksa ate hai comment tongo. Bono video khaina, omono khe ang video khai rwnai. Ta wanadi, eba ta joli di, reply riya rok hinwi. Hingke tini topic hingka hingke, khnadi, chini borok rok, eba chwng, nwng, ang. Chwng jeswk phano jekunu samung no khaito, chwng sak sakno chikon ta wansuk di, eba sak sakno kwrwi hinwi ta wansuk di. Chikon samung hinwi ta wansuk di chini life o. Kunu ma kunu samung chini chikon kwrwi. Tamni hinba je nwng mamani o borok, je nini samung je nwng khaimano o borok kebo khaimaya omo hwnwi nwng wansuk di. Jekunu wngthu, nwng jekunu samung khainai wngthu, chakiri khainai simi borok kotor ya. Je samung tangsanai borok bo borok kotor. Borokni bisingo tam tongna nang kubui, sak sak kubui se tongna nango. O kubui jinis tong hwnkhe borok nwng jekunu samung khaisadi, nwng borok, nwng borok kotor no. Tang hwnkhe nwng jekunu samung khaiba borok rok nono samungo ma nango. Chongwi naidi. Nwng jekunu wngthu, buini nogo samung khainai phano wngthu, nwng jesa phano wngthu, nwng current swnamnai phano wngthu, nwng sara khai samung chosi choliya. Gabon bangwino sak sak ta lachidi eba sak sakno dukho ta nangdi. Swngcharo jotono muchungma bai ma wngya. Je chini muchungma mankha hwnkhe chwng sabo khe samung khaisa khamu ba. Khe na, amoni bagwi. Gabon bagwi ang nono sana muchungo kaisa ani dol ani gana aswk tongo, bo ano disturb khai tongo kisa. Bono ang tini mwkhang phunuknai, bo hwnkhe Odisha ni. Kini kisa topic kisa disturb wngkha. Bo iko Odisha ni. Nong nugwi mano bo ang bai waisa waisa Instagram rogo reels rok khaio. Tangkhe bo ang bai training ni simi no ang bai baksa khe. Mane chwng squad bo kaisa no bo bai do. Training bo ek logi ni khailaio. Da dekho, मेरा सपोर्टर को कुछ तो बोलो यार, कुछ सब्सक्राइब। अरे, सब्सक्राइब करो यार, मेरा एक अच्छा बच्चा है। साउंड थोड़ा जोर से बोलो। जोर से बोलना पड़ेगा, ठीक है। अरे यार, इसको सपोर्ट करो यार, सीआरपी का बंदा है, सब लोग सपोर्ट करो और इसको आगे ऊपर तक पहुंचाओ। देखो, ज़्यादा तक ऊपर तक जाएगा तो जय हिंद हो, जय माता, जय भारत हो जाएगा, इतना भी नहीं करना है। अरे नहीं, उतना ऊपर नहीं पहुंचाना भाई, मतलब सब्सक्राइबर बढ़ाना है, समझ रहे हो ना? समझ गया तुम लोग? Hingke chwng tamo sai tong, sak sakno chikon hinwi ta wansuk di, nono ang sana muchungo. Tei hingke chwng jotono gorib family ni phaibai hai rwna. Sabo khe gorib ni eba gwnang ni simi gwnang ba. Gorib ni hoiteno chwng gwnang o, hai da. Hingke kwbangma borok tongo. Baksa tongwi mano. Gorib no sak nangya wngwi mano eba sak sak gwnang wngjaknai wngwi mano. Nwng jesa phano buibai respect rijak ya wngthu, omono ta naisik di. Nwng nini samung tamo omono se focus ridi. Buino nini bogo mai supung ya. Nwng nini samung no khaina lachiwi nwng kunu lab maya. Nwng samung no, nini samung no lachi khaya tongkha khe nini bogo nini se mai khlai ya nai. Chwng tamni bagwi samung khaiba? Chini bohok tei chini ri kanmung chumung ni bagwi chwng khaio. Tei family no bwtwi khe chari thangmano, chwng bwtwi khe family bai tong thangmano, he da. Oboni bagwi ang nokno kok kwchana muchungo, kha sidi. Tei kaisa ang tini o video o ang sasinai sikla rokno 10, 11, 12 je pori tongnai 9, 10, 11, 12. Nong takhuk jora 4 bosor nongni bagwi onek chance norok chorisan tabuk swngwi eba norok sak sakno kosto rikha hwnkhe, o 4 bosor kosto rithani ang nono guarantee ri sao. 4 bosor guarantee ri sao, kaham khe pori di. College o thang porinai, kintu college o bo aswk hadiya, college o nwng yang pori thangkha mane, jemon te tamoni sanai, nok tola ground floor paikha hwnkhe sakani floor omo haino kaham naithogwi thango, omo haino. Tabuk nongni yaphang rangna nango, 9, 10, 11, 12 kaham khe pori di. No kaham khe porikha hwnkhe nokni bwskango je muchungma norok wngwi mano. Ta hwnkhe chwng wngwi phaijak, chwng sai mano, chwng agi kaham khe poriyani bagwi chwng tabuk omo hai khe nok bai yakarwi ma tongo. Au, nok bai yakarwi tongmano baksa ba nijini aim bo wngwi mano omo fauji wngna muchungmani he da. Oboni bagwi baksa hwnkhe nogo chukya wngwi fauji o phaio he da. Hwnkhe nwng jorisino teibo kotor wngna muchung kha hwnkhe kaham khe kha sidi, kaham khe pori di, officer wngdi, ani nokno sana muchungma omo se. Tamo khe nokno oro ta phaidi ma kok ya phaidi muchung kha hwnkhe. Abono teibo kotor wngdi ani muchungma kaham de, Tiprasa rok teibo kotor wngkha hwnkhe bwskango Tiprasa bai Tiprasa teibo kuchuk wngkha, Tiprasa Tiprasa chuba lai mano he da. Omo hai rok ta. Hwnkhe norokno ang tini aswk sanai. Tei tini video aswkno puila, puila ni simi paithak jora simi naitong hwnkhe hambai haino hai. Takhuk jora subscribe khaijak share khai hwnkhe khai ridi. Khwna tokjak hwnkhe ba. Tai hwnkhe bwskango tei video tunai. Aswkno. Ei. Tata bye bye.